Sisithuba senyanga ezintathu lo mba weembacu wathi washukuxwa ikomiti yesebe lezekhaya epalamente ngokubambisana nomphathiswa weli sebe ugqirha Motsoaledi, isixeko saseKapa kwakunye nekomishoni yamalungelo oluntu. Sele wenziwe ke umsebenzi omninzi ngokuphathelene nalo mba. We have received a report from the department and the city of Cape Town, which is quite impressive on progress. We are waiting for the lockdown regulation to go to level 1 so that we can conduct an oversight on whatever they've done. Le ngxokolo yaqala ngoJulayi wonyaka ophelileyo ngethuba iimbacu zacela umkomishinala ojongene namalungelo oluntu kwizizwe ezimanyeneyo ukuba azise kumanye amazwe zibalula izityholo zokubukulwa ngokobuzwe kweli. Ugqirha Motsoaledi uthi uMzantsi Afrika awunacebo limbi kuza kunyanzeleka azibuyisele kumazwe azo okuzalwa ezimbacu. I think if this option is not taken, I don't think the country has got any option but to insist then that we must take people back to their countries of origin. Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi ipalamente kuza kunyanzeleka ibambe intlanganiso ngokukhawuleza ngalo mba. We still have a lot of problems. We have a lot of problems with documentation and refugees and asylum seekers facing and experiencing a number of problems. Kuhlatywe ikhwelo ke kubemi beli ukuba babe novelwano nobuntu ngakubemi bamazwe angaphandle yaye babakhathalele.